Chapitre 6. Avant d'empêcher les tremblements de terre, les hommes sont brûlés pour des raisons absurdes. Pangloss et Candide sont proches de subir un sort identique. Pangloss est pendu et Candide fouetté. Cette cérémonie n'empêche en rien un nouveau séisme le soir même. Une parodie de raisonnement tente d'enchaîner les liens de cause à effet, mais Candide s'interroge dans un grand désarroi. Il faut s'ébranler ses certitudes. في الشابتر 6 كما قلنا من بعد ما طرات هاد لا طومبيت ديال الترمبلمون دو تير ديال لشبون، طبعا بحال قلتو بداو الناس ديال لشبون كيجيبوا القرابين كيحاولوا يبريزونطيو واحد الناس الموت باش بحال قلتو باش يطفيو الغضب ديال الآلهة ولا ديال الإله. هما كيفاش كيفكروا، وهاد لو سو هذا كان غادي يقيس حتى قاس بونغلوس بونغلوس تشنق. بونغلوس غادي تسمعوا بزاف انه كيموت وكيعاود يحيا، لان بونغلوس هو فكره ماشي شخص، غير مجسده في شخص. يعني غتلقاوه مره كيمرض، مره كيعيش، مره كيموت وكيعاود يرجع. كونديد فويتي يعني غيتضرب بالسياط، لكن رغم هاد لي جوج ديال العقوبات مع ناس وحدين اخرين اللي يتقتلوا، ما جا واحد عاوتاني واحد الزلزال ضرب بالليل، لو سيزم عاوتاني ضرب بالليل. وهنا كونديد كما غنعرفوا ديما هو ديما يسوبوز دي كيستيون. هادشي علاش كيوقع وعلاش حنا كنفكروا فيه بحال هكا، علاش ملي غيطرا ان تروبلومون دو تيغ قتل 30,000 واحد حنا غنزيدو نقتلوا ناس وحدين اخرين ظنا منا ان هادشي غادي يطفي الغضب ديال الالهه، لان بالنسبه لينا الزلزال هو عقوبه الهيه. Chapitre 7. On meurt l'art du récit. Candide est sauvé par une vieille femme, personnage symbolique, qui revient plusieurs fois au cours du voyage. Comme l'anabaptiste, la vieille lui permet de se soigner, de se nourrir et de s'habiller. Il le conduit vers une jeune fille que Candide dévoile. Quel moment, quelle surprise! Il croit voir Madame Cunégonde. Il la voyait en effet, c'était elle-même. Coup de théâtre, ce ne sera pas le dernier jusqu'à la logique de causalité de Pangloss. La narration oppose la surprise et le retour de personnages qui semblaient a priori écartés du périple. Le désastre du château est raconté une seconde fois par Cunégonde, récit enchâssé qui laisse entrevoir une autre histoire parallèle à celle suivie par le lecteur depuis le chapitre 2. Le conte s'inscrit dans une tradition qui emporte à la fois au roman d'apprentissage, au récit initiatique, sentimental, comique. Voltaire s'inspire de cette tradition pour les détourner doublement. Non seulement il les parodie, mais il les récupère pour élaborer une pensée philosophique. L'auteur joue aussi en virtuose des procédés narratifs par le biais des ellipses, des récits enchâssés, des changements de perspective qui confèrent à la narration une densité de contenu et une liberté de temps. هنا في هذا لو شابيتر هذا كونديد مرة أخرى غادي تعتق من فياي فام اللي هي بحال دايرة بحال لانابتيست دو جاك اللي غادي يفا لو سوانيي غتهلا فيه. هنا غادي توري ليه واحد الآنسة على سوربريز ديال كونديد. هاد الآنسة هي كينوغوند اللي كيصحاب ليه مات، هو المرة الأولى يصحاب ليه غير تيتهيأ، مي ابخي il va savoir que كينيغوند. هنا غتعاود ليه مرة أخرى القصة ديال الشاطو شنو طرا ليه، لكن بالعيون ديال كينوغوند وماشي بسيل دو بونغلوس، يعني غتعاود ليه بطريقة أخرى. لو كونت كما قلنا فيه بزاف ديال جوج ناس كيموتوا كيعاودوا يحياو كيعاودوا يرجعوا. هاد لا فياي فام اللي غتبقى ترجع كما قلنا بزاف في القصة، اللي هي عندها واحد لو سامبول بحال قلتو لا ساجيس، اللي بعض المرات ملي كيتلف كونديد هي اللي كتوري الطريق ولا كتقدم ليه يد المساعدة. Chapitre 8. Cunégonde se lance dans un récit aux nombreuses péripéties. Suite à l'attaque du château, il tombe sous le joug d'un capitaine bulgare qui la revend à un trafiquant dont Eschar. Celui-ci la partage depuis 6 mois avec le grand inquisiteur. Ses malheurs en Syrie la conduisent à remettre en cause la philosophie de Pangloss.
كينيغوند هنا غتعاود ليه على شنو طرا ليها، كيفاش انها تشدات بلا غمي فولغار، يعني كيفاش دخل للقصر، كيفاش باع الترافيكون، هاد لو ترافيكون كي بارطاجيها هو وواحد اخر. وهنا عاوتاني يعني كونديد ديما نفس السؤال، كيفاش هادشي كيوقع، وفين هي لا فيلوزوفي ديال، فين هي لا فيلوزوفي ديال فولت، ديال بونغلوس اللي ديما كيقول لي راه كلشي زوين، لحد الان حتى حاجه ما زوينه. طبعا هاد الدون إشار اللي قلنا كان كيقتسم كونديد مع كيقتسم كينيغوند مع لاكيزيتور، وكاينين طبعا في الباطو لانهم بيو عليه. نابريسي غير لا بريزونس دو كونديد، ما عجبوش الحال على التواجد ديال كونديد، et la perspective d'un second rival. Il le menace d'un poignard, يعني موس، mais Candide brandit une épée et abat son adversaire. كيجبد سيف وكيقتل l'adversaire ديالو. L'inquisiteur surgit, Candide commence à raisonner, l'épée à la main, et tue l'inquisiteur. قتلو تا هو. Pour une nature si peu belliqueuse, c'est là un changement radical. Candide s'explique, ma belle demoiselle, quand on est amoureux, jaloux et fouetté par l'Inquisition, on ne se connaît plus. La vieille les escorte à l'action et les éloigne sur les chevaux andalous avant l'arrivée de la Saint-Hermandad, la police régionale. Il gagne alors la ville d'Avecena dans les montagnes de la Sierra Morena. بحال هنا كونديد كيهضر لينا على الغيره والجالوزي، لامور، وشنو يمكن نديرو في الواحد. يعني هو اضطر انه يقتل جوج ديال الاشخاص من اجل كينيغوند ولا جالوزي ديالو، لامور ديالو بواحد. هنا لا فيغي فام عاوتاني غادي تبان باش تعتقهم وتعطيهم خيول اندلسيه اللي غتخليهم يهربوا ويبعدوا على لا بوليس اللي بيان سور كانت غتجي تحقق، وغالبا تلقى القبض عليهم. Chapitre 10. Les dernières richesses de Cunégonde ont été volées. Le trio est dans l'embarras. Quel parti prendre? S'interroge Candide. Ils vont l'un des 3 chevaux et arrivent à Kadish. Une flotte s'apprête à partir pour le Paraguay afin de combattre des révérends pères jésuites. Candide convainc le général de ses compétences militaires et devient capitaine d'un équipage. Cunégonde la vieille et 2 valets embarquent avec 2 chevaux pour de nouveaux mondes avec l'espoir que celui-là sera meilleur. L'espace est clos. Le temps est alors au récit. La vieille raconte son histoire. من بعد غادي يهربوا، غيمشيو غيلقاو واحد السفينة غادة، وصلوا لقاديش، وهنا غادي يلقاو واحد السفينه اللي غادا للباراغواي، وغادي يقنع الكونديد انه عنده دي كومبيتونس ميليتير بحكم انه دوز لا فيلغار ودوز الحرب. هنا غادي يقتنع وغايقول لي صافي انت هو الكابيتان ديكيباج، غطلع لا فياي ودو فالي جوج ديال الخادمات، وطبعا لي 2 شوفو اللي حيتباع واحد، كينيغوند. وهنا غادي تبدا رحله اخرى، ونطوندو زعما يكون العالم احسن. وهنا بلاصو غيسي، يعني جا وقت الحكايه ولا فياي فام